A su tempus de s'ùrtima maladita gherra no pagus fiant acabaus cun su culu in terra. De intzandus eus imparau s'arte 'e s'arrangiai e fortzis cussa prus pagu nòbili de improsai. Totus circànt de si dda scabulli in dònnia manera e meda genti garbosa fiat divenia sa prus trassera. Cun su lìndiri in conca e is ogus tzurpaus de sa tziddica s'andàt a comporai a fura o deghinò a martinica. In custu cuntestu de fàmini e poboresa fiant pagus is chi arribànt a sa becesa. Chi fessint is bombas, su priogu o su fàmini, dogna dì sa vida presentàt un'esàmini. In d'una domu bècia e mesu sciorrocada, chi de fradis ndi teniat una cambarada, ni tanti bella e nimancu lòfia meda, biviat una picioca unu pagu axeda. No si poniat scrùpulu ne timoria Jolanda, po un'arrogh'e pani calàt subitu sa mudanda. Po fàmini, po abisòngiu o po amori, a nisciunus iat mai negau su frori. No teniat certu conch'e scientziau e chini totu at potziu nd'at aprofitau. Ominis devotus a Deus e a is mulleris, pius de bisura ma porcus e bagasseris. De fillus nd'iat fatu cant'àxina una bìngia, dopu unus cantu atobius aturat sempri prìngia. E cun bantu naràt, custu est fillu de dotori, custu de abogau e cust'atru de munsennori. Bessiat fiera cun is fillus in is bias de Cuartu, pariat una pudda cun is pilloneddus avatu. Is piciocheddus dda strociant e sfacius si dda scantànt. Is crobus chi iant arregatau un'ora sa faci ci dda girànt. Jolanda puru si fiat imbeciada e nisciunus prus dd'iat circada. Si nd'est andada chentza 'e unu lamentu, cun su disìgiu negau de s'ùrtimu sacramentu, cun su disìgiu de unu bàsidu de amori o de una manu chi ddi donessit calori. Si finant làgrimas de sali cussa trista dì de ierru, mancu unu sinnu 'e gruxi a su mudu passai de s'interru.